Selalunya kalau gambar yang hanya mengambil masa 2-3 saat sebelum air mata berjujuran tu adalah gambar-gambar yang menunjukkan anak-anak. Ada yang mukanya iras, ada yang umurnya sama, ada yang cara cakap dan merengek dan menangis tu sama, dan kita rasa yang jatuh sakit, yang terputus kaki, yang buta mata, yang mati, hancur kepala, kita rasa macam anak kita sendiri. Dan satu, ia cukup sedih, menyakitkan, pilu dan susah nak keluarkan image tu daripada kepala kita, daripada bayangan kita. Kita membayangkan contohnya gambar ayah yang dukung anak dia. Ada video yang cukup traumatise melihat seorang ayah pegang 2 plastik bag tubuh badan anak dia yang berkecai, dan dia menangis dan tak tahu nak bercakap, nak bahasa, nak luahkan kepada siapa pun tak mendengar. Siapa pun tak kisah. Kita membayangkan melihat itu berlaku pada anak kita. Bahkan kalau kita lihat Nabi Nuh AS dengan dakwah 9 atau 50 tahun ni, lepas Allah beritahu instruction naik kapal dan berlaku banjir besar, perkara pertama yang Nabi Nuh tanya selepas kapal tu mendarat, setelah banjir berakhir, Nabi Nuh tanya apa? Nabi Nuh tanya, "Ya Allah, kau bagi tahu dekat aku, anak aku akan selamat." So bila dia mengadu, itulah perkara pertama menunjukkan betapa emosionalnya impact tu pada Nabi Nuh AS. Itu pun satu proses yang sebagai seorang manusia tentu sangat sukar dilalui oleh Nabi Nuh. Tapi kita kena ingatkan, seluruh dunia kita kisah, kita takkan biarkan ini berlaku. Dan kita pun jangan lupa pada momen-momen seperti ini, kita jangan lupa orang-orang yang melawan suara hati, bahkan berdiri menyokong pihak penjajah. Sebab nanti mereka ni akan sokong balik Palestin bila Palestin merdeka. Sebiji macam apa yang berlaku kat Nelson Mandela. Zaman Nelson Mandela di penjara 27 tahun. Duduk dalam satu sel kecil, hanya ada tingkap. Dan selama 27 tahun tu, Nelson Mandela adalah teroris. Amerika tak support, Europe tak support, siapa pun tak support. Cuba kita tengok, patutnya kita kena reflect juga. Nelson Mandela dalam keadaan dia tidak ada pegangan keagamaan, tapi dia, in fact, dia bertahan 27 tahun dalam penjara. Tapi bila dia selama itu dipanggil teroris, tapi bila dia keluar dan kemudian dia berjaya menjadi Presiden Afrika Selatan, tiba-tiba dunia semua akan celebrate. Dan semua nak ambil pot, nak kononnya bersimpati selama ni dia diseksa. Ini standard opportunist yang mana nanti waktu Palestin menang, waktu Palestin merdeka, mendirikan semula dan membina semula negara Palestin itu, kita akan lihat semua puak-puak yang dulu mulut celaka, yang tidak memberikan bantuan, yang menyekat, yang membuat propaganda media, mereka akan bertukar arah. Waktu itu kita jangan lupa. Jangan lupa siapa orang-orang yang menyakiti dan mengkhianati kemanusiaan, agama dan juga nilai-nilai keadilan. Contoh bila tengok tokoh-tokoh yang kita sanjung, tiba-tiba dia sokong Israel. Bukan kau seorang je yang boleh cakap benda-benda yang kau cakap tu. Aku minat sebelum ni sebab aku ingat kau berada di landasan moral yang betul dan mengikut hati nurani yang lurus. Immediately pergi unfollow, block, pergi mampus.